Pulau Nusa Ceningan terletak di antara Pulau Nusa Lembongan dan Pulau Nusa Penida. Dan merupakan pulau tersuci di Bali karena di pulau ini tidak memiliki setra atau kuburan. Apabila ada warga yang meninggal, akan diupacarai di Pulau Nusa Lembongan, di mana dua pulau ini dihubungkan dengan Jembatan Kuning yang dikenal juga dengan sebutan Jembatan Cinta. Tirtayatra kita kali ini menuju salah satu pura di kawasan Pulau Nusa Ceningan, yaitu Pura Goa Raja yang terletak di Desa Ceningan. Dari pelabuhan menuju Pura Goa Raja, kita bisa naik oplet atau ojek karena jarak tempuh sekitar 3 kilometer perjalanan dan melewati medan yang cukup terjal. Dilanjutkan dengan berjalan melewati jalan setapak sekitar 300 meter dan melewati beberapa anak tangga. Hai, kita lagi di Ceningan. Ceningan. Menuju pura. Menuju pura. Pura apa? Pura apa? Goa Raja. Goa Raja. Goa Raja. Begitu memasuki Pura Goa Raja, aura yang dirasakan sangat berbeda. Udara yang sejuk ditemani gemericik air yang jatuh menetes dari dinding goa menambah suasana semakin terasa sakral. Pura Goa Raja yang terletak di dinding tebing ini terdiri dari beberapa bangunan pelinggih. Di antaranya pelinggih Ida Ratu Niang Sakti, pelinggih Ida Ratu Ayu Mas Meketel, pelinggih ancangan Ida Naga Kembar, pelinggih Ida Sang Hyang Baruna, pelinggih Ida Ratu Gede Dalem Nusa. Tiang Jero Mangku Alit nika. Dados tiang Jero Mangku Goa Raja, tiang nika jero linggih Ida, né raga malinggih riki, ané susung tiang, tabik pakulun, Ida Ratu Niang Sakti. Ida magetos bisa malesai puniki dados nak disir, rambut gemper Ida Ratu Niang. Tabik Pakulun putu Ida, maparat Ratu Ayu Mas Maketel. Ancangan Ida, Banda Naga Sakti, Naga Kembar, Ida Sang Hyang Baruna, linggih riki di Gua Raja, susung tiang riki. Ratu Gedé, Dalan Nusa, riki malinggih, susung titiang jero mangku riki ring Gua Raja. Suba kénten, niki Tabik Pakulun mapukusan Ida Ratu Gedé Dalan Nusa, kayun Ida malinggih riki, pang mangda tiang niki mrika ka Dalem Pét madakan Ida, pang mangda Ida riki malinggih di Gua Raja, pang wénten niki damuh-damuh jero dasaran saking Bali, pang wénten riki ngicén wasupada, ngicén rahayuan. Nah, tiang niki sumak kalantaran dados jero banggul riki ring Gua Raja, ten uning napi tiang nak belog, ten maca, ten bisa, jati napi atur tiang punika, jati-jati nika kénten tiang nika. Ya, walaupun tiang puniki, Ida ngicén tiang pamargi, nglingginin tiang, ngicén tiang patunjuk, nyidang tiang ngaryana palinggih riki ring Gua Raja, palinggihan Ida, pang mangda wénten niki damuh-damuh jero dasaran, pangiring Ida, pang wénten riki malinggih tasu nika. Kan tiang puniki ngaryanang palinggihan tasu. Krana wénten palinggihan tasu, Ida ngicén patunjuk. Krana wénten niki palinggihan Ida Ratu Gedé, Ida ngicén patunjuk, bukan jero mangku, jero mangku nambet uning napi, cuma jero mangku cuma kalantaran. Ada paling penting riki, paling penting di Gua Raja, tiang puniki napi di karyanan puniki, palinggihan niki, cuma keragan, kanan tiang ngicén patunjuk, kanan sami niki, panjak Ida niki, noyan niki sareng nika. Ajak tiang. Dadosan di mani kukuran, yén pét mapama wénten puniki, tirta macam empat puniki Ida medal, tirta panglukatan, tirta sudamala, tirta mandalu, tirta pamutus. Tirta pamutus napi dados niki? Apalagi artinya iraga manusa kéné, sida Ida pedanda, nunas wasupada. Karena apa napi? Karena puniki, nah, petunjuk Ida punika. Yén ten petunjuk Ida, ten kayun Ida nglungang mriki ka Gua Raja sampai Ida melukat. Mudah-mudahan niki sami panjak Ida niki panjang umur, puniki sareng jero mangku driki, pang wénten nyarengin niki ngayah di ajeng Ida. Mudah-mudahan niki sami niki ngicén keselamatan. Yén podalan niki wénten penakilan niki sami nika mriki. Ya rainan Buja Wali puniki purnama kelima nika. Purnama kelima nika. Setelah melaksanakan persembahyangan di Pura Goa Raja, di atas tebing juga terdapat pelinggih Ida Ratu Ulun Danu. Keberadaan Pura Goa Raja belum begitu banyak diketahui oleh umat Hindu di Bali. Apabila ingin melaksanakan tirta yatra ke Pura Goa Raja, sarana yang dibawa berupa pejati dan canang sari, serta lekesan dan rarapan. Tirtayatra kali ini kita menuju Pura Wayah, Dalem Majapahit, yang bisa ditempuh dengan berjalan kaki dari pelabuhan berjarak sekitar 300 meter. Di Pura Wayah, Dalem Majapahit, terdiri dari empat pura yang bisa kita kunjungi untuk melaksanakan persembahyangan. Yang pertama adalah Pura Dalem Segara, di mana di Pura Dalem Segara biasanya dilakukan penglukatan dengan membawa sarana kelapa muda atau bungkak atau klungah nyuh gading dan bunga teratai atau bunga tunjung putih. Yang kedua adalah Pura Gedong Siwa Buddha atau sekarang lazim disebut dengan Konco. Yang ketiga, Pura Griya Tanah Wayah, di mana di pura ini kita memuja Ida Ratu Niang, Ida Ratu Ayu, Ida Betara Lingsir, dan Ida Ratu Gede. Ring sisi kangin nika linggih Ida Betari Niang, Ida Betara Lingsir, taler riki ring ajeng linggih Ida Ratu Gede, taler riki ring gedong linggih Ida Ratu Ayu, taler petapa Ida Ratu Gede. Dan yang terakhir adalah Pura Penataran Wayah Dalem Majapahit, di mana di pura ini terdiri dari beberapa bangunan pelinggih. Titiang Mangku Ketut Sudiarta, sering dipanggil Mangku Ketut Lampung. Duaning titiang lahir ring Lampung. Titiang kautus ring Lampung riki, ring jagat Nusa, sakémaon titiang kapertama titiang dumun ring Nusa Dua, makuli. Sakémaon malih titiang malih kautus riki ring Tanah Nusa, ring tempat kelahiran orang tua titiang. Titiang mangku riki, mangku pamucuk riki, ring Pura Wayah Dalem Majapahit. Indik pamargi sané wau, sané kaping kapertama nika taler sampun mamargi ring Dalem Segara. Nika indik sarana utawi pamargi rika ring Dalem Segara, nika pamargi panglukatan nggih. Indik sarana panglukatan nika nganggén bungkak gading taler tunjung putih. Nika sané kamargiang rika ring Dalem Segara nggih. Kémaon niki nak nembé, ten yang pang ten uyang paling malih ngereh nika, nah. Dados ten, nggih. Kémaon nika pamargi sané ring Dalem Segara, nggih. Sané kaping kalih wau sampun nika ring Gedong Siwa Buddha. Yang sekadi mangkin nika konco nggih. Sakémaon riki Gedong Siwa Buddha nggih. Duaning raga konsep Hindu adalah Siwa Buddha nggih. Lantur wau sané kaping tiga, taler nika griya tanah wayah. Kenapi wastanin tanah wayah? Duaning niki jagat Nusa utawi Ceningan niki maka sampun sué nika wastanin wayah nggih. Nika griya tanah wayah, linggih Ratu Niang, taler Ratu Betara Lingsir, Ratu Gedé, taler Ratu Ayu. Lantur iki ring kaping untat niki penataran utawi payogan Pura Wayah Dalem Majapahit, linggih Ida ring Padma nika Ida Hyang Pasupati nggih. Taler ring Meru linggih Ida Betara Sakti, taler ring Gedong linggih Ida Hyang Siwa Buddha, taler utawi Hyang Mahapatih Gajah Mada, taler sami pusakan Ida, taler Naga Merah utawi Benawang Muka Geni nika penyambung Jawa Bali, nika rauh saking Puri Satria dumun. Taler prarain Ida ngawit taler Puri Satria nggih. Indik pangempon niki sami taler wénten ring Lombok, wénten ring Buleleng niki sami nyebar ya nggih. Taler niki sami sané rauh niki, niki duén raga niki, boya ja duén titiang nggih pura niki. Napi mawanan Pura Wayah Dalem Majapahit wénten ring Nusa Ceningan, duaning Nusa wénten tetiga. Kawastanin upeti, setiti, pralina nggih. Yén ring Lembongan nika kawastanin kulitnya telur. Nika adalah pralina, pelepasan nggih. Yén Nusa Penida nika putihnya telur. Itu adalah sumber kehidupan nggih. Kalau riki Ceningan disebut dengan inti sari atau kuningnya telur. Nika nggih. Kenapa dia disebut dengan inti sari atau kuningnya telur? Karena riki Nusa Ceningan pulau yang amat paling suci, tidak ada setra. Sakémaon wénten enam banjar riki. Nggih. Yén wénten kalayon sekar, nika kakirim ring désa, nggih. Ring Désa Lembongan, nggih. Kemawinan niki ten wénten setra, ten wénten kahyangan tiga, nggih. Nika disebut dengan inti sari utawi kuningnya telur. Indik Nusa Penida kawéntenan tiga nika wénten Pura Wayah Dalem Majapahit ring Nusa Ceningan. Maka disebut dengan Nusa Antara, Nusa Lembongan, Nusa Penida, Nusa Ceningan. Wénten Nusa Ceningan niki ring tengah-tengah. Wénten Pura Wayah Dalem Majapahit ring tengah-tengah dadosnya. Jadi perpanjangan nika Nusa Antara, dadosnya perpanjangannya Nusantara, nggih. Nah, nika. Betul niki Pura Wayah Dalem Majapahit nika ten ja ngawé, nika ngawit wantah ring lontar dalem nggih. Prasasti utawi lelintihan pura nggih. Indik puja wali pura niki, ring Pura Wayah Dalem Majapahit nika nemonin tilem kelima nggih. Ring warsa niki, ring 2021 niki nemonin nika Sugihan Jawa nggih. Nika Ida Betara nyejer tigang rahina. Ritatkala puja wali, Ida Betara pastika sampun napak pertiwi. Nggih. Yén ten wénten sesolahan calonarang, pastika Ida sampun napak pertiwi ritatkala ngamargiang puja wali. Sakémaon yén jagat sampun becik, pastika sampun wénten sesolahan calonarang. Ten wénten ten, pastika wénten. Ring Gianyar, ring Badung, ring Klungkung, pastika sampun ngaturang riki calonarang. Nggih, duaning sane wau nika, Ida seneng masolah, nggih. Nika.